Ciao ti. Forsa t'algordas auncha cha d'eirans da prümavaira a visiter las tartarugas da Laila, Adina e Lu. Bun, da quella visita d'eirani auncha mez aint il sön d'inviern. Ma uossa hem gieu üna bella sted, mangiò üna pruna e sun plain energia. Oppa! Dimena uras da darcheu fer üna visita sü Trun. Uela, chi vegn qua cun ün tal tempo? Also, tempo da tartarugas. La uga. Ha? Perche uga? Pervia da jeu jeu cu era pintga e tut las tartarugas uga. Eu vai giu da num uga della. La famiglia Maissen da Trun ha dasper Uga amo 14 otras tartarugas. E co esa cun Uga e sias amias? Tot in gamba? Also, oder ani segir bien che nus dein dormir alu ani segir ei fom et i van gie entuorn lu ani segir bien. Dolce vita da tartarugas also. Laila, Adina e Lu han nempe mainà ün super pischegn. Üna tartaruga füssa dad esser. Schabain, salata da pischegn. Nu vaiva dir alch melder. Also quel Mondblume, quel ani è fetg bugen. Ed ussa, forsa mo ün drink? Yeah, also nus vein dapertut da quels da quels chi san beiber ed i san er jen. I scha eir gronds ed lu mireins adina chi han en aua. Bun, il pischegn es fini. Uras per ün zic higiena. Also qui vegn no sen igl è tut tschuffes, lu se lavan i schon, aber ils lavan mo la fatscha, il panzer lez igl è tut tschufs, lu van so quellas jarvas e lu sgari quei sco na ven, aber fai gra bein dil panzer. Ün bun pischegn, bell'ora e uossa eir amo üna massascha dal panzer. Sco dit, dolce vita da tartarugas. O esa forsa dafatta eir per las tartarugas ün pa massa chod? Ellas drovan il caul per esser activas, per saver entuorn, per viver en principi drovan ellas fetg caul. Sch'ellas han lu vessen da ver memia caul, sentan i sezzas, e lu van ellas a secavar. Ellas combineschan il frestg ensemen cul stgir ed en quel mument datti per ellas nuot auter che secavar. Ed uschea va ün bel di da tartarugas eir fingià a fin. Scho la sera controllescha semplamein che tuttas sajan en. E che sai serrar si la tegia per ellas per ils inimis che sa scho bien nuot. Schi lura, buna not Uga e tschüss tartarugas. Che cool lezcha garder da tartarugas. E manatsch pavleras, po drizzer aint chesinas e plazzas da baiver u simplamaing garder che che fem. Ja, sche be mincha lezcha füss adüna uschè coola. La Paula va ella terza classa ed ha survegniu il pensum da casa da nudar las funcziuns digl uaul. Po, pensums da casa fan schon in tec la tschaglia. Mo sur digl uaul dat ina massa da raquintar. Ti stos mo mirar ina ga da fanestra, Paula. Igl uaul grond gest per casa. Hey, naven, naven! A puspei quella frecha tscharva. Mai a mintga damaun dalla buna salata en curtin e scappa spert egl uaul. Mo mira Paula, la tscharva viva buc persula egl uaul. Cheu datti aunc bia auters animals. Egl uaul digl entir Grischun vivan circa sedisch melli tscharvas. Paula, aschon vein nus egl emprem punct da tiu pensum da casa. Igl uaul ei spazi da viver per massa animals. Neu Paula, lein mirar tgei che dat aunc egl uaul sur tei a casa. Tgei cletg dat quel, sco savesses ti buc habitar cheu. Egl uaul schurmegia nus da catastrofas dalla natira. Egl unviern protegnan las massa plontas las plauncas da nevadas e lavinas. Alla stad tegnan ils pegns si crappa che crodan. E sche plova inaga sco ora sadialas, gidan las ragischs da tener ensemen la tiara aschia che nus essen è schurmegiai da bovas. Paula, ti sas nudar il secund punct. Agl uaul schurmegia nus da catastrofas dalla natira sco lavinas, crappa e bovas. Audas quella canera? Quellas resgias a motor dils umens e dunnas d'uaul che lavuran egl uaul. El Grischun datti circa 600 persunas che procuran mintga di pil beinstar da nos uauls. Els ed ellas derschan plontas ch'en veglias e marschas, mo era bunas plontas per far mobilias e schizun per turas pli che ti drovas per far notizias. Peia senza igl uaul dessi nagina lenna per las lennerias e scrinerias. Ti sas nudar el tierz punct. Igl uaul dat a nus lenna per producir mobilias e casas. Tgei spertezia! Egl uaul datti massa persunas che van a far sport, fan in picnic ni gaudan simplamain la biala natira. Igl uaul ei fetg impurtonts per nus carstgauns per survegnir dil mintgadi e guder l'aria frestga e la ruasseivladad. Igl uaul ei la fabrica dall'aria frestga che fa bein a nus. Che bellezia! Mo igl uaul ei buc mo la fabrica da aria schobra, mobein era ina fabrica da aua schobra. La tiara e ragischs d'in uaul sa arcunar ina massa aua. L'aua vegn filtrada e flessegia giu sco aua sutterrana, aschia che ti has aua schobra e frestga a casa. E schon havein nus in ulteriur punct. Agl uaul dat a nus carstgauns energia, aria ed aua frestga. Bien Paula, lein mirar tge funcziuns digl uaul che nus vein nudau. Egl uaul vivan ina massa animals. Egl uaul protegia nus da bovas e lavinas, furnescha lenna per mobilias e procura per aua ed aria schobra. Cun in tgau clar e frestg turnein nus a casa. Ed il meglier ei ch'ils pensums ein schon fatgs. Scusa, ma era come sin pissamaints giust entschet las tartarugas. E manatsch, schi stenden il culöz e lura fa que Chatti schon lustig. La prossima bes-china, quella mangia eir gugent, impustüt laina. Ma nu se sche chatta scha quella eir uschè gnocca. Quistas bes-chinas sun vara fegers. As maglia scorzas. Els samaglian tras il legn e mettan qui eir lur övs. La plaunta patischa e la vegn secha e moura. Per cumbatter il käfer se stoi chatter e schmerger las plauntas pertuccadas. Al silvicultur Anton Hugetobler trena ses chaun Zino, ün chaun special cun ün nas fich fin. El savura as maglia scorzas. In avuost nu sun as käfers però amo activs, uschè cha Zino fa ses exercizis cun feromons artificials. Quels savuran scu as magliascorzas. Zino savura e savura, fin ch'el chatta al bos-ch cul odur da smagliascorzas. E cler, do la lavur jalda'l la pitschna ponza sül pas-chlom. Na, quella sun ingünas larmas. Eu prov be da chattar sche quist lain ho ün magliascorza o na. Ja gut. Forsa sun io istess trist, perquei cha oz modereschi per l'ultima vota il Minisguard. Aber ja, daspö mia prüma emissiun ho que do bgers lustigs mumaints. Important è cultivar so lu vas nus co seniestro. Lu vas vi, se posiziunesces ualti central, miras ella camera, cui va liber, sa si diagonal encunter seniester. Fantastisch schon, ja Marco. Bien glitch per l'emprima emissiun. Tschüss! Ingün da nus es perfect. Ta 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 ta! Ah, hey, ciao ti. Eu vess in cas me penso chi sto uschè bgera lavur davos tiers. Ve faccia ve, ve ve ve. Non es ussa gist per me las perfectas vacanzas. Finalmaing posarè esser aint il nov studio del Minisguard. Gegia Marco, cheu eisi grev d'anflar plaids. Tant per oz, bella saira e fin in tschient ans. Ah, che bellas memorias. Grazcha ch'ed è cun te insembel pudì imprender e vezair uschè bgera interessanta roba. E chi so, forsa as vezza jo ün'otra vota in ün oter lö, tuot üna l'oter. Ciao ciao!